Damas y caballeros, este es el primer vuelo que tenemos para llegar hasta Argentina. Damas y caballeros, este es el segundo vuelo. Finalmente, damas y caballeros, nos aproximamos a Salta. Bueno gente, bienvenidos a una serie de videos muy especial. Arrancamos un nuevo viaje con estos personajes y más amigos, claro, que iremos conociendo a lo largo de este capítulo, porque seremos 24 motos y 25 personas compartiendo kilómetros, charlas y paisajes por los próximos 3 días. Poco a poco la convocatoria va aumentando y el hambre también, así que a cenar bien que mañana arrancamos tempranito. Día. ¿Qué tal? El punto de encuentro es la estación YPF de San Lorenzo Chico. Acá arranca todo, y con estas bestias, porque en cuanto a motos, variadito. Incluso tenemos a Jera con patente de Brasil en su Africa Twin y la 450 MT de Pablo, que luego seguirá viaje hacia Uruguay. Mira, este es ¿Qué tal el tornadito, muchachos? Primeras sensaciones. Oficial. Primeras sensaciones de la moto. Se mueve un poco. Sí, muy bici, ¿no? Se mueve. Tengo que ser sincero, se más mueve un inestable. poco, pero, pero es porque la moto es así, ¿no? Yo vengo de una moto que pesa 246 a una de 146, está complicado. 100 kilos menos. Pero creo que cuando le agarre el tono, Te vas a tengo divertir. que calmarme. Te vas a divertir. Sin maleta. No me quemé. De a ratos, y para ir alternando, nos vamos a subir a la moto de gravedad 11. Primer acercamiento a los road, Bueno gente, arrancamos, nos queda Freddy de Moto Pasión Rider, con el cual nos encontramos en Campo Quijano. Vamos a hacer una paradita ahí en el viaducto de la Quebrada del Toro, en el puente donde pasa el tren. Así que mientras tanto, acá estamos con 23 motos, ya arrancando viaje. Como siempre cerrando grupo, acá tenemos al muchacho Gravedad 11, el genio de Andy. Y adelante, abriendo grupo, va Dieguito, Nómade Rider. Así que hoy viernes arrancamos rumbo al Labra de la CAI. Ese es el destino, esa es la hazaña con tantas motos. Bueno, como habrán visto en el video anterior, el tramo para ir al Labra de la CAI por La Poma está detonado, está para enduro, está todo destruido. Así que vamos a ir y volver por el lado de San Antonio de los Cobres a hacer noche ahí. Y ya mañana seguir subiendo para Suques, Humahuaca y demás lugarcitos.
¿Qué tal todo? ¿Cómo andamos? Bien, muy bien. Ya estoy agarrando confianza ya. Ya está, ya. Un ratito más y ya. ¿Cuántos kilos menos acá? ¿Ah? ¿De qué? Sí, unos 130. Me van a escuchar decirlo 50 veces, pero cómo extrañaba Argentina. Cambió el paisaje, cambió totalmente, miren. Cambia, mi querido Andy, todo cambia. Y en Alfarcito ya hacemos la primer parada con grupo completo, porque ya se sumó. ¿Qué hace Freddy? ¿Todo bien? Un gusto. Todo bien, che. Me alegro. ¿Qué tal ese viajecito? Lindo. Bien, che. Sí, me trabé esta mañana ahí porque el track estaba todo inundado, el río crecido, todo así. Estuve una hora parado, si llegaba antes, llegaba a las 10 y pico, para esperarlos yo a ustedes. Los voy a dejar que salga una foto con Andy si quieren, con el cartel. El que quiere chiflar goma, ahí nos dice y vemos cómo lo ajustamos. Yo me voy a ir solo, voy a hacer el camino, voy a volver porque ni bien entramos ya tenemos la arena. Bueno, gente, dejamos la ruta 51. Acá arrancamos en el tramo de la 40, el ripio rumbo a la obra de la CAI, con un poquito de arena, eso sí. A partir de acá empieza la tierra. Tenemos 26 kilómetros hasta la hora de la CAI. Okay, let's go. Yo también me caí, acá mismo. Me caí en el mismo lugar. Creo que la huella que dejé vaya por la izquierda, no por el centro. Upa. Despacio, despacio.
Ahí le ayudo. ¿Por qué volvió? No, es que no es nuestro. ¿Son muchos ustedes? No, somos dos. Dos. Ah, bien. De 10. Pará, que se está hundiendo. Pará que la empujamos. Se me ahoga un poco la Tornadito, tengo que ir cambiando, no sé si estoy en segunda, tercera. Tengo que bajar, subir. Se apuna, como dicen acá. Upa. ¿Es por allá? Da igual, por acá es más difícil. De ahora en más el camino se puede dividir, pero siempre va al mismo lugar. Esta es la más difícil. Esto es más difícil, por ahí es más fácil. Yéndonos, llegando a la hora de la calle, ahora sí. Wow, mi hermano. Bien, Mostri. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Un placer, ¿ah? Un placer. Sí. Se me ahogaba, me resbalaba, pero felicidades, mi hermano. Felicidades. Mostri. Sí, ahora sí. Es mi primera vez, Primera vez en el hora de la calle. Primera vez. ¿Qué puedo decir? ¿Qué se siente llegar a lo más alto de la ruta 40 y una de las partes más altas por carretera que podés llegar en la Argentina? Tengo que agradecer a la hoja de coca, que también sale de la tierra, porque estoy disfrutando. Uno cuando tiene energía disfruta, si no hay energía no disfruta. Entonces estoy... Gracias a la Pacha. Gracias a la Pacha y gracias a todos, ¿no? De todas maneras por haber venido. Ahora Diego está cerrando el grupo y Tommy está abriendo. Sí, yo voy abriendo grupo, pero si saben cómo me pongo, ¿para qué me invitan? A ver qué podemos cazar con el dron.
Estás buscando la noticia tú. Lo que filmé como 4 caídas. Estás en el punto de la... Filmé como 4 caídas. No, se cayeron recién. Desconecto el ABS. Sí, siempre. No tengo ABS nunca. Sí, a veces me pasa un poquito. Qué alegría, Andy, haber compartido el Abra de la CAI contigo, Un placer. con usted, Don. Ahora tú eres el periodista. Yo voy reportando todo, trato de tener nota de todo. Pero mira que hay que... ¿Cómo vas a levantar el dron? ¿Cómo que no? ¿No es para eso el dron? Increíble. ¿No es para eso el dron? Ah, pero me explicaron mal entonces. Yo pensé que era para eso. ¿Qué compraste, Motri? ¿Qué compraste? Las, Nosotros ya podemos accionar porque ya tenemos muy preparado. Si quieren podemos arrancar. Desayuno de campeones en el hospedaje Pachamama, como para arrancar con todo un nuevo día. O al menos esa era la teoría. Acaba el sonidito de pip, pip, pip. No la pares. Sí. Dejala ahí. Vamos, Juliano. Daba la mano. Bueno, gente, camino al viaducto de la Polvorilla, 15 kilómetros. Para allá vamos con las motos. Pensé que se habías chocado con el dron. ¿Lo choqué? Ah, pero zafó. Bueno. Sí, ¿no? Ay, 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 ay. Tranqui, tranqui. Yo la, sí, pero tranqui, tranqui, yo la levanto. Yo la levanto. Vamos de ahí.
¡Qué lindo! Lindo es lo que se viene. Ah, y este filmando en vertical claramente soy yo. Tranquilo. Espera. Espera. Vamos que tiene el pie ahí, dale. Manubri. 1, 2, 3. Ya. ¿Estás bien? Sí, no pegó la cosa y... 1, 2, 3. Cansa, ¿no, Andy? No, de vuelta. A bajar. A bajar. Tommy, horizontal. Y sí, la verdad que tenés razón. No corte. ¡Vamos! Gas. Eso. Bien. Esa moto tractorea de lo lindo. Bien, ya estamos todos. O casi. Cruzamos todos. Este es trabajo en equipo. Sí, Es lo más lindo del viaje. sí. No hay corredor, esto es familia. Claro, no es una competencia, ¿no? Obvio. Es un viaje. El que viene a competir se equivocó de lugar. Claro. Vamos tranquilos nomás. Estaba esperando que te caigas, Tommy, ¿eh? Hoy no, o por lo menos acá, vamos a ver más adelante. Estaba ahí con el dron en zoom. Estaba viendo tus gestos, todo. Vamos.
Y el que estaba endemoniado era Checa, encaraba todo, tremendo. Cuando llegue a los 71 años, quiero ser como él. ¡Vamos, Checa nomás! ¡Eso! ¡Ese es mi pollo! ¡Ese es mi pollo! Aquí rodando con el Mostri. ¿Va bien el Mostri? ¿Anda bien el Mostri? Miren qué belleza de volcán. Qué lindo se ven ahí las tres motos adelante, Aldo al costado y su servidor.